oix nqoi bun meih. Aa^le^lu, aa^le^lu. Aengx baaux nzunc oc, zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv, caux Ziouv cing-nzengc nyei jauv. Liuz yietc zungv nyei ga'naaiv Ziouv oix ceix bun meih. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa. Oix zuqc tov haaix nyungc haaix nyungc bun meih, yaac lorz Ziouv duqv buatc. Oix zuqc ngaengc gaengh liuz gaengh Ziouv oix nqoi bun meih. Aa^le^lu, aa^le^lu^yaa. Yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc zueih yiem meih nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc, Ziouv tov dorh yie hnoi jiex hnoi, yaac njaaux yie hiuv meih nyei jauv, dongh meih zoux ei meih nyei waac yiem ziangh hoc. Yiem meih ziangh, meih ziangh nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc, meih zoux nyungc-nyungc zueih yiem meih nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc, yie nyei maengc tov fungx bun Ziouv, yie nyei nzung tov ceng meih Ziouv, bun nziex hnamv nyei Ziouv yiem meih nyei ziangh hoc. Bingx jienv yiem meih oc. Maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv dongh benx mbuo nyei torngv-baaih, mbuo haih bingx jienv yiem Ziouv. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh yaac tengx mbuo haih hingh jiex oc. Da'faanh mbuo bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie haaix zanc maaih guanh hnyouv ga'naaiv caux zaux gouv, yie biaux taux wuov norm hlauv jiex nyei la'bieiv mbaeqc, maaih zuiz kouv haic, baac zoux Ziouv nyei Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu aqv. Cuotv liuz Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo mv haih maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex aqv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc bun yie baengh orn. Cuotv liuz ninh longc ninh nziaamv nzaaux yie, yie kungx maaih zuiz laaix lotv jiex jangx. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, naaiv deix gorn-ndoqv maaih zeiz cai Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv cai Ziouv. Maaih buatc ninh yiem, maaih zuqc gamh nziex, ninh laengz yietc liuz maiv haih guangc yie. Maaih haaix nyungc sic ninh benx duqv zungv, ninh zien maaih qaqv cong-mengh nyei hungh. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, naaiv deix gorn-ndoqv maaih zeiz cai Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv cai Ziouv. Ninh longc ninh nziaamv liepc jienv ngaengc waac, maiv haih goiv yienc weic yietc liuz. Maaih dauh goiv hnyouv cingx Ziouv Yesu, duqv zuiz nzaaux nzengc za'gengh duqv njoux. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, naaiv deix gorn-ndoqv maaih zeiz cai Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv cai Ziouv. Maaih qiex heuc jienv, maaih zatv puix haic, bun cing Yesu aengx daaih taux naaiv. Yie ziouc faaux lungh yiem mbuo yietc liuz, cing-nzengc duqv nyunc nzengc Ziouv Yesu. Yie maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, naaiv deix gorn-ndoqv maaih zeiz cai Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv yietc zungv cai Ziouv. Ih zanc bun mbuo yietc zungv oc cuotv qiex daux gaux bun mbuo nyei maa oc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa, yaac Ziouv Tin-Hungh ganh benx wuov baengh fim nyei, ninh yaac benx nyungc zeiv bun mbuo haih duqv zuotc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa yiem naaiv baamh gen oc, bun mbuo daux gaux bun maa liuz mbuo juangc jienv baaux diuh maa nyei nzung oc. Bun mbuo yietc zungv cuotv qiex daux gaux oc. O Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, meih nyei hnamv bun yie mbuo za'gengh hlo haic, Ziouv aac. Bun yie mbuo dauh dauh cuotv seix daaih maaih maa, yie mbuo maiv zeiz la'guaih cuotv seix daaih. Meih jaa-ndaangc bun yie mbuo yiem maa nyei ga'sie. Meih bun yie mbuo haih gapv benx yietc dauh mienh dongh longx nyei zuangx jienv Ziouv Zaangc Diex nyei fangx zeiv. Ziouv, laengz zingh meih. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo maaih maa maaih gux yaac benx longx nyei nyungc zeiv bun yie mbuo, bun yie mbuo nyei maa benx yie mbuo nyei sienx fim nyei maa, yaac ndorm muonz dorh yie mbuo nitv fatv meih. Ziouv, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh maa maaih sin zaangc wangc siangx longx henv nyei, yaac ndorm muonz benx longx nyei nyungc zeiv bun fun-faqv yietc zungv fu'jueiv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex oc. Ziouv, dongh yie mbuo maaih naaiv norm qangx, laengz zingh Ziouv, ceng meih taaih meih. Aamen. Aamen. Maa nyei hnamv orqc, za'gengh hlo haic. Mbuo mv gunv mbuo zoux haaix nyungc dorngx bun maa mbu'ziex baeqv mbu'ziex nzunc, mv baac maa maiv saauv. Maa yaac mv winh nzuonx bun mbuo orqc. zueiz jiex duqv oc, mbuo daux gaux fongc horc liuz mbuo tov fongc horc nyei cuotv oc. Zuqc mbuo daux gaux fongc horc aqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv meih hinc meih nyei hnamv yiem meih ndoqc Dorn njiec bun yie mbuo, daaih weic yie mbuo Ziouv aac. Ih ndorm yaac bun mbuo jangx taux yie mbuo nyei dauh dauh nyei maa, dauh dauh nyei gux, Ziouv aac. Dauh dauh nyei dongh ninh wuov sieqv dorn benx yietc dauh ninh wuov benx longc jienv haic bun yie mbuo nyei maengc nyei ndorm muonz dorh yie mbuo hlo daaih Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih norm qangx maaih norm ziangh hoc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei qiex, yiem yie mbuo nyei qaqv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix fongc horc yie mbuo nyaanh zinh Ziouv aac, nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv dauh dauh bun yie mbuo maaih gong zoux, maaih Ziouv nyei baengh orn, bun yie mbuo yietc wuov ceix fuqv bun yie mbuo Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux ganh dauh, yie mbuo jangx taux Yesu nyei hnamv, yie mbuo fongc horc, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo oix baaux diuh lengc jeiv nzung orqc. Mv diuh nzung se yiem Janx-Taiv waac, mv baac benx maa nyei hnoi oix baaux laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa. Yaac naaiv diuh nzung nyei eix leiz gorngv, maiv maaih haaix dauh nyei hnamv hnangv maa orqc. Liuz ninh gorngv, maiv gunv nzunc baav mbuo maiv muangx waac, maa ninh mborqv mbuo mv baac ninh corc se aengx bingx jienv mingh nyiemv wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic, maa nyei hnamv za'gengh camv haic, hlo haic, mbuo mv haih saau duqv, haaix nor haih jaauv duqv maa nyei en-zingh orqc. จะมีใครสักคนที่อดทน Okay. Everyone, Mommy, sit down. Okay. Okay. Mommy and Grandma to stand up. All the mommies and grandmas, please stand up. Okay? The show is going about to be start. Stand up and dance. Okay? My voice is inside the microphone. Now, stand up, everyone. Come on, let's go. They ready to start. Okay, but just stay. No more microphone. Stay back. Thank you, God, for the gift that you gave me. Thank you for my mom, for her smile. No one is more gentle. She's the only one, my beautiful mommy, inside and out. Just want to say that I love you. You are my best friend, now and forever. I am so thankful, Mom, for you. Thank you, Mom, for all that you gave me, for long and sleepless nights. I know I'm blessed, Mom, by your prayers. Thanks for your kind heart, my beautiful mommy, inside and out. Just want to say that I love you. You are my best friend, now and forever. I am so thankful, Mom, for you. Since I opened my eyes, I've remembered your smile. I've remembered your touch. I love you so much, my beautiful mommy, inside and out. Just want to say that I love you. You are my best friend, now and forever. I am so thankful, Mom, for you. My beautiful mommy, inside and out. Just want to say that I love you. You are my best friend, now and forever. I am so thankful, Mom, for you. Now pray. Thank you to help this song to be a success. Prayers. of this world will be saved by God. Okay, bye-bye. Everyone, everyone, stand up. Mommy, stand up. Okay? Okay. Everyone, you can go now. You can move. Hey. Okay. Bye. Maaih guaav fun daaih tengx jienv mbuo biux mengh maa nyei hnamv nqaengc bun mbuo gengh longx haic, nauc nyitc haic. Laengz zingh Sunday School nyei fin-saeng, laengz zingh zoux bieiv nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh ndau wuov mbenc duqv longx gau. Laengz zingh baaux lengc jeiv nzung nyei mienh. Mbuo nyei nzung, ndau wuov yie se gorngv yie benx maa nor, yie wuom-mueic liouc cuotv mi'aqv. Ndau wuov mv zeiz maa haiz hluo duqv zuqc nyei mv baac haiz ndau wuov hluo duqv zuqc hnangv, mv baac wuom-mueic mv gaengh liouc. Longc hnyouv haic mbuo baaux lengc jeiv nzung nyei mienh, dorh ndau fu'jueiv hinc naaiv nyungc nyei hnamv bun maa dorng jienv mienh camv naaiv gengh longx haic. Se gorngv mv maaih loz nyei dorn nor, mbuo yaac maaih mueiz nyei mv baac maaih ganh nyungc deix mueiz. Aengx maaih loz nyei dorn liuz mbuo aengx jaa yietc nyungc mueiz bieqc daaih. Longx haic. Naaic, buov fai? O, mv jangx zuqc buatc mi'aqv, tov zuiz, tov zuiz, mv jangx zuqc buatc. Wuov, mbuo maaih dauh muoz-doic, ndau wuov nyei Wuonh Waac, meih zoux bueiv yiem Richmond jiu-baang wuov, Fu'jiem fin-saeng mbuo jiu-baang daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm, longx hnyouv. Jangx piatv mienh mv duqv buangh. Okay, all the kids, precious children of God, please come up. We would like to pray for you and send you off to your Sunday school classes. Okay, all kids come up, children. We'd like to pray for you and send you off to your Sunday school. We have a future preacher right here. All right, let's pray for. God to help my mommy to go through. Father God, we thank you for these precious spirits, precious souls, precious hearts. Lord Jesus, as we look at the children that are being born into this world, they represent your greatest gift given to each parent. Help us to raise them well. And today, help the Sunday school teachers to impart your biblical knowledge into their minds. Help them to live by the truth. When they grow up, that they will be able to tell the differences between right and wrong, good and bad, and be able to walk in the straight way that you want them to be. We praise you. We thank you. In Jesus' name, amen. Enjoy your Sunday school classes. Longx hnyouv haic, ih hnoi mbuo duqv daaih houc maa nyei hnoi. Dongh benx die nyei wuov deix buatc ninh mbuo bun zingh nyeic maa mbuo mv duqv, longc noic zuov jienv oc. Bieqc norm leiz-baaix, ndau wuov taux die nyei hnoi, mbuo oix ndau wuov nyei zieqv taux zoux die nyei mienh. Mv norm leiz-baaix se, mv norm hlaax se benx houc maa nyei hnoi. So for those of you who would like to hear the sermon in English, you are welcome to join the English service downstairs. If you want to join the Mien service up here, we welcome you as well. Ih hnoi mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung dingc daaih benx maa nyei hnoi. Yie cuotv houx-dauh gorngv, Maa aengv Tin-Hungh nyei hnyouv, Mothers, the reflectors of God's heart. Ei dauh mbuo daaih mangc taux maa hnangv haaix nor benx yietc nyungc aengv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei hnyouv bun taux mbuo baamh mienh. Bieqc wuov norm hlaax taux die nyei hnoi nor, mbuo oix mangc taux ndau wuov die benx aengv Tin-Hungh nyei buoz. Fathers are the reflectors of God's hands. Naaiv nor mbuo mv norm hlaax mbuo lengc jeiv nyei houc taux yaac mangc taux maa nyei hnoi. Maa benx Tin-Hungh zeix daaih, aengv Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv, aengv Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem mv norm baamh gen. Tin-Hungh lengc jeiv nyei zeix maa daaih, hnangv nor hinc cuotv taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei hnamv, dongh wuov mbuo baamh mienh aqc duqv bieqc hnyouv nyei hnamv. Baamh mienh kungx zaeng jienv buoz zipv hnamv zipv hnamv. Mv baac mbuo baamh mienh aqc duqv ceix naaiv nyungc hnamv, aeqv, baamh mienh aqc duqv aengv, aqc duqv hinc naaiv nyungc hnamv. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv nyei zeix maa daaih bun maa haih maaih buonc aengv taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Yietc zungv maa za'gengh hnangv nor, mv gunv mbuo zieqv fai mv zieqv, mv gunv mbuo nyiemc fai mv nyiemc, dauh dauh maa lengc jeiv haic yiem norm-norm hmuangv doic. Dauh dauh maa yaac maaih buonc oix aengv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem mv norm baamh gen. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih lengc jeiv haic m'jangc dorn. M'sieqv dorn nyei buonv-sin naaic jiem gau, gengh jiem haic, gauh jiem m'jangc dorn ziex gouv. M'sieqv dorn nyei buonv-sin yaac lengc jeiv nyei Tin-Hungh mbenc daaih bun haih maaih fu'jueiv liuz aqv, gu'nguaaz yaac haih yiem duqv maa nyei sin hietc nduoh hlaax nyieqc duqv. M'jangc dorn gorngv taux jiem nyei jauv, ngaih touh nyei jauv beiv maiv duqv yietc deix m'sieqv dorn. Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun noic m'sieqv dorn maaih diev duqv mun, diev duqv kouv, caux ndau wuov maaih ngaih touh wuov joux waac bun taux m'sieqv dorn gauh camv jiex m'jangc dorn mv maaih, m'jangc dorn mv duqv. Naaiv norm m'sieqv dorn se benx lengc jeiv haic. Yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor bun m'sieqv dorn aengv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem Ging-Sou Tin Deic Douh da'yietv zaang 28 yiemc. Tin Deic Douh da'yietv zaang 28 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix bun lungh mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv nyei bun taux benx maa wuov deix. 21 yiemc gorngv, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Naaiv se Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh buang waac ninh mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc nyei maengc, nyorng ndau nyei ga'naaiv. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo baamh mienh se oix zuqc hiaangx buangv mv norm lungh ndiev. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix haih bun mv deix jauv haih benx duqv cuotv? Tin-Hungh haih zoux duqv ziangx ninh nyei mv norm gong se ninh oix zuqc longc maa. Tin-Hungh mbenc maa daaih lengc jeiv nyei haih duqv zoux ziangx dongh Tin-Hungh juix bun nyei gong-bou. Tin-Hungh gorngv nyei waac Tin-Hungh ganh benx za'eix cuotv bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh ganh maiv haih zoux mv duqv, ninh gorngv ziangx, ninh dingc ziangx liuz, ninh mbenc ziangx bun. Hnangv naaic Tin-Hungh mbenc maa daaih weic haih duqv zoux ziangx ninh jiez gorn zeix lungh zeix ndau gorngv nyei waac. Maa nyei gong, maa nyei gong se ndo wuov hinc Tin-Hungh nyei hnamv. Hinc Tin-Hungh nyei hnamv mingh naaiv mv deix buo norm gorqv, naaiv mbuo heuc faam-gorqv. Maa nyei hnamv Tin-Hungh zeix daaih gauh camv hinc yiem mv deix buo norm gorqv. Da'yietv, Tin-Hungh zeix maa daaih hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo duqv zipv hnamv yiem Tin-Hungh daaih nor, mbuo haih bun hnamv cuotv bun ganh dauh. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv zipv hnamv yiem Tin-Hungh daaih nor, maa maiv haih bun hnamv ganh dauh doix dongh Tin-Hungh oix bun mbuo wuov. Se gorngv mbuo zaah mangc lungh ndiev nyei maa, maaih lungh ndiev nyei maa maaih deix naaic ciouv gau, maaih deix cunv gau, maaih deix doqc gau. Cuotv gu'nguaaz cuotv seix daaih, buatc gu'nguaaz ndo wuov mv doix hnyouv, maaih deix zungv mv duqv ziangh aqv. Maaih deix gu'nguaaz cuotv seix daaih, benx dorn benx sieqv nyei jauv mv doix mv horpc hnyouv, zungv mv duqv ziangh yiem baamh gen aqv. Gu'nguaaz cuotv seix daaih se gorngv benx gu'nguaaz waaic fangx haih la'nyauv domh mienh, haih la'nyauv ziex nyungc nyei mv mbienc nyei jauv, m'dauh gu'nguaaz zungv mv duqv ziangh baamh gen aqv. Hnangv naaic, maa haih hinc mbuoqc horngh nyei hnamv bun ninh nyei gu'nguaaz, bun ninh nyei fu'jueiv. Maa oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz zipv hnamv yiem Tin-Hungh daaih, maa cingx daaih haih hinc haih bun cuotv naaiv nyungc nyei hnamv ganh dauh. Da'nyeic norm gorqv se Tin-Hungh mbenc maa daaih oix zuqc hnamv maa nyei nqox. Oix zuqc hnamv nqox. Haaix dauh maa maiv hnamv nqox, bun cing gorngv wuov dauh maa yaac maiv haih hnamv Tin-Hungh. Wuov dauh maa longc Tin-Hungh nyei hnamv yaac maiv zuqc, yaac maiv horpc, piou mi'aqv, dorngc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh mbenc maa daaih zoux ziangx Tin-Hungh dingc daaih nyei gong-bou, yietc nyungc se hnamv Tin-Hungh. Ei Ging-Sou mbuox mbuo, Maako 12 zaang 30 maaih ziex norm dorngx. Liuz da'nyeic daaih hnamv nqox. Da'faam norm gorqv se hnamv fu'jueiv. Fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv juix njiec bun die bun maa hnangv. Dorn sieqv bieqc mbuo nyei maengc naaic mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv. Yie, mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei, mbuo yungz duqv dorn yungz duqv sieqv naaic mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv. Naaic benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv juix njiec bun mbuo goux. Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv juix njiec bun die maa goux dorh Tin-Hungh nyei fu'jueiv, dorh Tin-Hungh nyei gu'nguaaz gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, setv mueiz daaih caux jienv mbuo duqv liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, ziangh liuz mbuo nzuonx tin-dorngh dongh naaic hnangv. Hnangv nor, se gorngv domh mienh diex maac bieqc hnyouv gorngv dorn sieqv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, mbuo nyei buonc se goux longx ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, zorng-mbenc ninh mbuo. Liuz mv zoux doqc, mv zoux cunv ninh mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx Tin-Hungh juix njiec bun mbuo liuc leiz nyei buonc gong. I^saa^yaa 66 zaang 13 yiemc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox mbuo, hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem duqv orn-lorqc. Wuov norm ziangh hoc, Ging-Sou nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ih zanc mv deix waac bun taux mbuo ih ndorm nyei jiu-baang mienh yiem naaiv Mienh Evangelical Church, yiem naaiv Tukwila, Washington Saengv. Aengx caux dongh ih zanc bieqc daaih caux jienv muangx yiem ndau wuov nyei YouTube, yiem Facebook nyei mv deix, Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo, mv gunv wuov norm ziangh hoc bun taux mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ih jaax hnoi, ih hnoi yaac bun taux mbuo, mv gunv mbuo yiem haaix norm zorng, yiem haaix norm mbong, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm horngz, Tin-Hungh nyei waac yaac nangh fih hnangv bun taux mbuo. Hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv mangc gaax, benx maa nyei mienh, maa ndongc haaix longc hnyouv orn dorh fu'jueiv. Haaix zanc fu'jueiv benx baengc, maa nzauh daaih maa zungv caux jienv butv baengc. Fu'jueiv butv nyei wuon-baengc haa-baengc jiex maa ndaangc jiex. Fu'jueiv kouv lungh muonz bueix njormh, maa hiuv duqv. Gu'nguaaz sin jorm maa hiuv duqv. Die bueix njormh longx-longx nyei, maa hiuv gu'nguaaz sin jorm, maa maiv haih njormh. Gu'nguaaz maaih dorngx ndopv taatv ndorpc mun cuotv nziaamv, fu'jueiv nyei nziaamv cuotv liouc yiem fu'jueiv nyei ndopv, yiem maa nyei m'zing, maa nyei wuom-mueic korv-lienh liouc cuotv yiem maa nyei hnyouv. Hnangv naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix biux mengh ninh nyei hnamv bun mbuo, ninh maiv lamh dorngx gorngv liuz ninh dorh maa daaih benx waac-beiv. Ninh gorngv, hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Jiex daaih dongh wuov mbuo buangh zuqc camv, buangh zuqc sic camv, buangh zuqc baengc camv, buangh zuqc la'nyauv nyei jauv camv wuov, mbuo gauh duqv Tin-Hungh orn hnyouv mbuo. Maaih deix Tin-Hungh dorh jiu-baang mienh muoz-doic daaih orn hnyouv mbuo. Mienh tengx mbuo daux gaux, mienh mingh mangc mbuo fai m'deix naaic aqv, Tin-Hungh haih longc ninh mbuo div Tin-Hungh daaih orn hnyouv mbuo. Maaih nyei gong, maaih nyei hnyouv, maaih nyei buoz-zaux. Mbuo benx maa nyei mienh mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo mv maaih fu'jueiv nor, mbuo gong-bou se ganh nyungc. Gorngv mbuo yietv maaih fu'jueiv camv, mbuo gengh maaih ziex nyungc gong-bou oix zuqc liuc leiz. Benx maa nyei mienh nyei gong yietc liuz maiv haih nzengc. Dongh mbuo ganh fu'jueiv yiem mbuo nyei buoz-ndiev nyei ziangh hoc, mbuo goux nyei ziangh hoc, mbuo daaih zuqc goux jienv ninh mbuo hlo mingh. Diex hnoi ninh mbuo dorng jaa daaih, ninh mbuo maaih gu'nguaaz-fun, maa nyei gong daaih maiv ziangx aengx benx gux bun taux gu'nguaaz-fun. Maa nyei hnyouv oix zuqc maeqv mingh ziex bung. Maa nyei buoz oix zuqc sung mingh ziex bung. Maaih ziex nyungc oix zuqc zoux, maaih ziex nyungc oix zuqc liuc leiz. Maa nyei hnyouv, maa nyei hnyouv haaix zanc yaac kungx hnamv cuotv, hnamv cuotv. Yietc nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix hnamv bun maa naaic, maa duqv zipv daaih, maa kungx bun cuotv, bun cuotv hnangv. Mv gaengh maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc maa nyei hnamv bun nqox. Liuz diex hnoi yie maaih fu'jueiv daaih, maa nyei hnamv aengx bun cuotv fu'jueiv. Hnangv naaic, maa nyei hnamv zipv daaih naaic hnangv wuom daaih nor, bun cuotv, bun cuotv. Maa nzauh heix, maa guaax hnyouv hmuangv doic, ziex nzunc gauh camv jiex ganh nyei buonc. Maa nzauh heix hmuangv doic gauh camv jiex nzauh heix ganh. Maa nyei qaqv, maa nyei qaqv, maa nyei buonv-sin siev gauh camv bun fu'jueiv. Jangx zuqc maaih zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung, maaih deix maa mv duqv nyanc hopv gaux. Liuz aeqv, mbuo yaac mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv. Maa oix zuqc bun ganh nyei nyorx gu'nguaaz hopv. Maa ngorc, maa sie, maa nqaatv, mv duqv nyanc ndo wuov gaux. Liuz aeqv, liemh mv maaih nyorx bun fu'jueiv hopv. Gu'nguaaz sorqv gau maa nyei nyorx, mun gau zoux bun maa kouv gau. Mv baac maa yaac daaih maiv haih fungc zoux, sueih gu'nguaaz sorqv. Gu'nguaaz sorqv sorqv mv duqv nyorx, qiex jiez ngaatc maa nyei, zoux bun maa ziex nzunc mun kouv gau. Benx maa nyei mienh, yie buatc ziex dauh mbuo hnangv nqorngv bun yie, weic zuqc mbuo za'gengh duqv jiex hnangv nor. Benx die nyei mienh mbuo mv hiuv duqv lorqc, mbuo mv duqv norm mueiz seix lorqc. Mbuo yaac seix mv duqv lorqc. Gorngv zien nyei benx die nyei mienh seix norm mueiz mv duqv lorqc. Maaih nyei qaqv, maaih nyei buonv-sin, maaih nyei buoz, maaih nyei zaux, kungx gauh camv siev weic hmuangv doic. Mingh wuov naaiv zoux gong ndongc haaix kouv, nzuonx taux biauv, sin zaangc mbai nzengc, maa maiv haih zueiz njiec, gong-bou mv ziangx, ndongc haaix kouv, mingh buov douz, zouv nyanc zouv hopv, wuic jai wuic dungz. Maa nyei qaqv mv faaux funx nyei longc weic ninh nyei hmuangv doic. Maa nyei ziangh hoc, maa nyei ziangh hoc gauh camv bun gong, yiem mbenc nyanc mbenc hopv, fioux fu'jueiv, dorh fu'jueiv, gunv fu'jueiv, liuc leiz fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo mangc, maa duqv zipv hnamv yiem Tin-Hungh daaih, maa maiv nzaeng yietc nyungc, maa maiv siou yietc nyungc weic ninh ganh, kungx bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv, gauh camv bun cuotv ninh nyei hmuangv doic. Ih jaax hnoi ninh mbuo atheist fai ninh mbuo doix-dekc Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux fu'jueiv. Naaiv benx Janx nyei waac. Mv dauh m'sieqv dorn ninh mingh zaah daaih, Jennifer Hines O'Fee, ninh hnangv nor zaah daaih ninh mbuo nyei atheist nyei global, ninh mbuo duqv gorngv mv deix waac. Naaiv benx yietc norm quote dongh wuov ninh mbuo atheist global ninh mbuo maiv zipv Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo doix-dekc Ging-Sou nyei mienh gorngv nyei waac hnangv nor. Children are not a gift from God. They are a gift made from the love two people share. A mother sacrifices her body for this beautiful gift. Stop giving God all the credit for a mother's hard work and sacrifices to have a healthy child. Ninh mbuo gorngv daaih nyei waac mbuo mv longx corng nyei mienh, mbuo gengh zipv aqv, za'gengh hnangv nor aqv. Pou-tong ninh mbuo nyei corng-ndo nyei mienh, ninh mbuo hnamv ndo nyei mienh, mv hiuv Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo daaih zipv mv deix waac. Gorngv maiv dungx bun ndo wuov nyei, mv dungx gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun mbuo ndo wuov nyei maaih fu'jueiv. Fu'jueiv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Fu'jueiv naaic yietc dauh m'jangc dorn caux yietc dauh m'sieqv dorn gapv doic daaih maaih daaih nyei ndo wuov nyei fu'jueiv hnangv. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei, mv zuqc mingh laengz zingh Tin-Hungh, mv zuqc mingh gorngv haaix nyungc ndo wuov longx bun Tin-Hungh. Naaic i dauh yietc dauh m'jangc caux dauh m'sieqv dorn nyei hanc ninh mbuo cuotv nyei gong, ninh mbuo liuc leiz daaih nyei hnangv. Mv zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei gorn yiem naaiv norm lungh ndiev maaih hlo gauh ziex norm gorn, aeqv, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux fu'jueiv. Dorh mbuo daaih mangc taux maa se benx aengv Tin-Hungh nyei hnyouv. Yie mv longc gingx, yie longc reflectors. Gingx nor, mbuo mangc gingx naaic ninh za'gengh ziux cuotv nqaengh nqaengh nyei, haaix nyungc cuotv nqaengh nzengc. Mv baac yie longc reflectors weic zuqc Tin-Hungh nyei characters, attributes, Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fangx zeiv naaic gengh camv gauh ndo gau, aeqv, mbuo mv haih aengv duqv nqaengh nzengc. Maaih ziex nzunc mbuo aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc mv cuotv, maaih deix aengv daaih mv zien, mv zuqc, mv doix. Hnangv naaic yie longc reflector se ganh nyungc diqv dien nyei eix leiz. Tin-Hungh hinc ninh nyei cien, Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv, Tin-Hungh hinc ninh laengz zingh, ninh laengz nyei ngaengc waac bun ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Liuz aeqv, ninh za'gengh ei jienv wuov zoux. Aeqv, mbuo benx maa nyei mienh, mbuo haih aengv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo haih aengv Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem maa juix njiec bun fu'jueiv caux hmuangv doic. Dorh mbuo daaih corng norm dorngx, bun taux maa benx maa nyei mienh. Se gorngv yie benx maa nyei mienh, yie za'gengh duqv aengv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei hnamv, yie duqv aengv Tin-Hungh nyei fiem-fingx bun yie nyei fu'jueiv caux yie nyei hmuangv doic nyei fai? Benx yietc joux domh waac naaic bun taux benx maa nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh mbenc maa daaih hnangv nor. Tin-Hungh mbenc maa daaih aengv Tin-Hungh nyei hnyouv. Aeqv, benx maa nyei mienh, mbuo duqv aengv Tin-Hungh nyei hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei nqox nyei fai? Benx waac naaic bun mbuo. Yie sienx gorngv maaih camv haic nyei za'gengh hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo hnamv nzuonx, mbuo hnamv nzuonx maaih ziex norm dorngx nziex mbuo haih hnamv taux gorngv, O, yie zungv maiv duqv aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie maiv duqv aengv Tin-Hungh nyei mv nyungc hnamv. Yie mv duqv aengv Tin-Hungh nyei mv nyungc en, mv nyungc fiem-fingx bun yie nyei nqox. Yie mv duqv aengv naaiv nyungc nyei hnamv, yie mv duqv aengv naaiv nyungc nyei cien bun yie nyei fu'jueiv. Nziex haih maaih. Dauh dauh maa, dauh dauh maa zoux kuv sic bun fu'jueiv se aengv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, caux Tin-Hungh nyei guangc zuiz. Mbuo jangx taux mbuo duqv maa guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv. A'ndorm ninh mbuo baaux nzung, ndau wuov nyei, muangx con caux cietv duqv baaux Janx-Taiv nzung, caux jienv mbuo baaux Mienh nzung. Saauv taux maa korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, daaih guangc mbuo nyei zuiz mbu'ziex nzunc. Yiem mbuo faix hlo benx domh mienh, mbuo dorngc maa mbu'ziex nzunc. Aeqv, maa guangc mbuo nyei zuiz mbu'ziex nzunc. Liuz bun mbuo jangx taux gorngv, O, Tin-Hungh zungv gauh, Tin-Hungh hnamv mbuo zungv gauh ndo gauh camv jiex maa. Aeqv, maa haih guangc duqv bun mbuo mbuox, za'gengh biux mengh Tin-Hungh nyei guangc zuiz, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh bun mbuo ndongc haaix camv. Hnangv naaic, dauh dauh maa zoux nyei kuv sic bun fu'jueiv se biux mengh taux maa aengv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en caux Tin-Hungh nyei guangc zuiz. Fu'jueiv oix hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mienh, fu'jueiv oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv, fu'jueiv oix hiuv duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo ndongc haaix camv, se yiem deix ninh mbuo buatc maa hnangv haaix nor hinc bun ninh mbuo. Lugaa Sou 22 zaang 44 yiemc. Dauh dauh maa zuqc liouc nyei wuom-mueic bun hmuangv doic maaih buonc juangc Yesu liouc cuotv nyei hanc yiem ga'lanv mbong, dongh wuov ninh liouc cuotv nyei hanc, wuom-mueic caux jienv cuotv, benx maaih nziaamv zorpc jienv cuotv. Yesu mingh daux gaux yiem ndau wuov nyei ga'lanv mbong, yiem Getc^se^maa^ni Huingx. Ninh nzauh gau, gengh nzauh haic naaiv ndau wuov, yie baamh mienh nyei sin, yie hnangv haaix nor haih hopv duqv mv zaanv wuom? Yie hnangv haaix nor haih mingh jiex duqv ninh mbuo dorh yie mingh? Ninh buatc nzengc gorngv baamh mienh oix dorh ninh hnangv haaix nor zoux doqc, zoux hoic, zoux cunv ninh. Setv mueiz daaih ninh ndaam ziepc nzaangc jaux faaux Go^laa^go^taa Mbong faaux gau mv taux, ninh oix zuqc ndau wuov qaqv nzengc king njiec ga'ndiev ndau. Ninh buatc ninh hiuv nzengc deix. Yesu nzauh gau, yiem jienv ndau wuov Getc^se^maa^ni Huingx, yiem ndau wuov ga'lanv mbong daux gaux, cuotv hanc, cuotv wuom-mueic, nziaamv caux jienv cuotv. Haaix zanc maa liouc nyei wuom-mueic bun taux ganh nyei hmuangv doic, bun cing maa maaih buonc duqv juangc taux Ziouv Yesu liouc nyei wuom-mueic yiem ga'lanv mbong. Ho^se^yaa 11 zaang da'3 mingh taux da'4. Ging-Sou gorngv, Mv baac se dongh yie njaaux E^faa^tim yangh jauv, yie longc yie nyei buoz hlorpv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv yie se zorc ninh mbuo longx. Da'4, yie longc korv-lienh mienh nyei hnyouv zoux hlaang ken jienv ninh mbuo, yaac longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux kou kou jienv ninh mbuo. Yie bun ninh mbuo nyei ndiangx-gaaz heng nyei yaac ndoqv njiec uix ninh mbuo. Tin-Hungh hnangv nor hinc ninh nyei hnamv bun taux ninh nyei baeqc fingx. Aeqv, Tin-Hungh yaac bun maa hinc naaiv nyungc nyei hnamv div Tin-Hungh bun ninh nyei hmuangv doic. Liuz mbuo buatc maa zoux nyei jauv za'gengh mbuoqc horngh haic. Maa hinc nyei hnamv, maa zoux nyei gong, maa maaih nyei noic diev nyei jauv za'gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo dorh nzuonx mingh beiv mangc Ging-Sou, dongh Tin-Hungh longc maa zoux longx nyei kuv sic wuov, dongh naaic deix naaic zungv zuangv jienv Tin-Hungh zoux bun mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex cin hnyangx mi'aqv. Liuz wuov mbuo mv duqv yiem wuov, mbuo mv duqv buatc, mbuo mv duqv setv mueiz, mbuo mv hiuv. Mv baac ih jaax hnoi Tin-Hungh longc mbuo nyei maa Fih hnangv nyei aengx taux Tin-Hungh yiem ndo haic nyei hnamv, Tin-Hungh yiem ndo haic nyei hnyouv bun taux ninh nyei baeqc fingx. I^saa^yaa 49 zaang 15 yiemc. Maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz fai? Maiv korv-lienh ninh ganh yungz nyei fu'jueiv fai? Benx douh mbuox naaic bun mbuo. Maiv gunv ninh haih la'kuqv, yie maiv la'kuqv meih. Mv joux waac ninh maaih eix leiz ndo haic bun mbuo. Maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz nyei fai? Bun cing gorngv, Ging-Sou hiuv duqv gorngv maiv haih. Maiv maaih yietc dauh maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx hlo daaih nyei dorn fai sieqv. Maiv maaih yietc dauh maa haih la'kuqv naaic. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv weic baamh mienh meih mbuo zungv maiv haih, benx maa nyei mienh zungv maiv haih la'kuqv hopv ganh nyei nyorx hlo daaih nyei fu'jueiv naaic, bun cing gorngv yie gauh maiv la'kuqv meih mbuo oc. Ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor nyungc. Aeqv, maaih haaix dauh maa maiv korv-lienh ninh ganh yungz daaih nyei fu'jueiv fai? Maa ziangh sin wuov maiv haaix nyungc mun diev mun kouv jiex ndongc yungz gu'nguaaz. Maiv haaix nyungc bun ndo wuov m'sieqv dorn mun kouv jiex ndongc yungz gu'nguaaz. Mbuo mv benx jangc dorn nyei mienh, mbuo mv duqv seix jiex mueiz, mv baac mbuo buatc, mbuo caux jienv mbuo nyei m'sieqv dorn jiex norm qangx naaic, mbuo buatc gengh cuotv hanc nzengc, gengh ninh mbuo kouv daaih ninh mbuo nanv jienv mbuo nyei buoz, nanv gau mbuo nyei buoz, mbuo yaac cuotv hanc, mbuo yaac kouv, weic zuqc hnangv haaix nor haih diev duqv norm qangx jiex mingh. Yie ganh caux yie mbuo maaih biaa dauh fu'jueiv duqv seix mueiz jiex nzunc naaic gengh ndo wuov nyei nzauh heix gau, gamh nziex gau, cuotv hanc nzengc. Hnangv naaic, maa zungv korv-lienh gau ninh cuotv ziangh sin nyei hanc, ziangh sin nyei nziaamv yungz mv dauh fu'jueiv cuotv daaih naaiv. Maa haih la'kuqv mv dauh gu'nguaaz nyei fai? Maa maiv haih. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac gorngv maa zungv maiv haih. Hnangv naaic bun cing gorngv yie gauh maiv haih la'kuqv aqv. Ging-Sou yiem Matv^taai 23 zaang 37 yiemc. Dorh mbuo daaih mangc deix fangx. Mbuo Iu-Mienh yungz jai yungz dungz camv nyei, liuz Ging-Sou yaac maaih waac-beiv bun mbuo. Ging-Sou dorh ganh nyungc daaih beiv mbuo mv bieqc hnyouv. Ging-Sou longc dongh wuov mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei saeng-kuv daaih bun mbuo mangc. Yiem naaiv, Ye^lu^saa^lem Zingh aah! Ye^lu^saa^lem Zingh, meih daix douc waac mienh yaac zorqv la'bieiv zong daic Tin-Hungh paaiv mingh meih mbuo naaic nyei mienh. Mbu'ziex nzunc yie hlorv zunv meih nyei mienh hnangv jai-nyeiz bun dorn yiem ndaatv-ndiev nor, mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mingh njoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, goux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex nzunc cuotv ndau wuov nyei hiuang hienv nyei sic, mv baac mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mv zieqv, yaac mv nyunc bun Tin-Hungh, mv nyunc bun Tin-Hungh goux, mv nyunc bun Tin-Hungh tengx, mv nyunc bun Tin-Hungh torngv ninh mbuo, mv nyunc bun Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei Ziouv, aengx mingh zaangc wuov nyungc zienh, zaangc wuov nyungc zienh, zaangc wuov nyungc zienh. Aeqv, mv deix waac gorngv taux bun ndau wuov nyei mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mv baac mv deix waac yaac gorngv taux bun mbuo ih jaax hnoi. Ging-Sou gorngv, Ye^lu^saa^lem Zingh aah! Ye^lu^saa^lem Zingh. Ih jaax hnoi haih benx mv deix waac bun taux mbuo, mbuo Iu-Mienh aah! Mbuo Iu-Mienh yiem buangv lungh ndiev, mbuo maaih camv haic maiv nyunc bun Ziouv Yesu, maiv nyunc bun Ziouv Tin-Hungh, dorh mbuo daaih an jienv ninh nyei ndaatv-ndiev hnangv jai-nyeiz dorh ninh nyei dorn nor. Duih mbiungc yangh jienv ndaatv, mbiungc oix liemh liemh maa, mv dungx liemh jai-dorn. Taux juangv nyei ziangh hoc zorqv jai-dorn daaih fapv jienv maa nyei ndaatv-ndiev tengx jai-dorn maaih siouv. Tin-Hungh hnamv mbuo gauh camv jiex ndaangc naaic, mv baac mbuo mv nyunc, mbuo mv nyunc. Nor dorh mbuo daaih mangc gaax mbuo ndau wuov nyei maa. Dorh mbuo daaih mangc gaax maa, ndau wuov nyei janx waac heuc acronyms. Gorngv taux maa naaiv haaix nyungc, what is mother? Maa maaih haaix nyungc longx haic nyei jauv yiem maa nyei maengc? Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang da'1 yiemc, Maa maaih suonc hnyouv. Yiem Fi^lipv^poi 4 zaang 13 yiemc, maa hnamv nyei jauv bun fu'jueiv naaic kungx hnamv longx nyei jauv hnangv. Optimistic. Maa is very thoughtful. Maa gengh hnyouv jangv haic, haih hnamv duqv jangv gau, hnamv duqv longx gau bun mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv taux, mv baac maa tengx mbuo hnamv duqv jangv gau, liemh mbuo nzie bun mbuo. Mbuo zoux ziex nyungc mv zuqc, mv baac maa hiuv duqv gorngv naaic ninh mv gaengh hiuv haaix lorqc fai naaic ninh hnamv tong haaix lorqc, ninh hnangv nor gorngv deix waac hniev gau bun mbuo. Maaih ziex nzunc fu'jueiv gorngv waac hniev gau bun maa, gorngv duqv waac doqc, gorngv duqv waac dangx, gorngv duqv waac cunv gau bun maa. Maa hiuv duqv nyei naaic ninh hnamv tong, ninh gorngv hnangv naaic hnangv. Se gorngv ninh hnamv duqv tong nor, ninh mv gorngv deix waac. Maaih ziex nzunc fu'jueiv gorngv bun maa nyei waac naaic mun gau maa. Se gorngv maa ei naaic longc nor, zungv maiv haih buatc yietc dangh fu'jueiv, maiv haih zipv yietc fu'jueiv yietc dangh aqv. Maaih ziex nzunc mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo gorngv waac cunv gau, mun gau mbuo nyei maa. Mv baac mbuo nyei maa very thoughtful, very hopeful, hiuv duqv gorngv naaic ninh hnamv maiv tong, hnamv maiv cing hnangv, ninh cingx daaih gorngv m'deix waac. Maaih deix mbuo qiex jiez maa daaih yiem hnyouv gu'nyuoz mbuo hnamv taux waaic gau nyei jauv bun maa. Mbuo houv waac bun maa, mbuo zioux maa. Mv zeiz gorngv dauh dauh naaiv nyei mienh maaih deix hnangv nor zoux, mv baac maaih ziex dauh zungv hnangv nor zoux. Yiem hnyouv gu'nyuoz zioux maa, houv waac bun maa, qiex jiez bun maa, m'nziex curse fai ndo wuov nyei gorngv waac-waaic bun maa. Mv gunv maa haiz, maa guangc bun mbuo duqv. Maa hiuv duqv gorngv naaic nyei dorn nyei sieqv ninh mbuo hnamv mv tong, ninh mbuo hnamv mv zuqc hnangv. Hnamv duqv tong, hnamv duqv zuqc nor ninh mbuo mv hnangv nor gorngv. Naaic aqv maa. Maa orn hnyouv. Maa benx orn hnyouv mbuo haic nyei mienh. Maiv haaix dauh orn hnyouv mbuo ndongc mbuo nyei maa bieqc hnyouv mbuo yaac orn hnyouv mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Tin-Hungh maiv haaix dauh bieqc hnyouv mbuo, orn hnyouv mbuo ndongc mbuo nyei maa. Maa za'gengh jiem haic. Maa maaih ngaih touh gau, maa maaih noic haic bun mbuo. Naaiv benx maa nyei fiem-fingx. Maa se siev duqv ganh, siev duqv ninh ganh bun ganh dauh, siev ninh ganh bun ninh nyei hmuangv doic, siev ninh ganh bun ninh nyei cien-ceqv. Se gorngv mbuo mangc taux acronym hnangv haaix nor, gorngv taux pou-tong nyei maa nor, yie mbaih daaih bun mbuo gorngv maa se maaih mv deix hnyouv. Mbuo mangc Janx nyei nor, mothers. This is the acronym for what mothers is. Mbuo mienh nyei maa hnangv nor. Mbuo mienh nyei maa mv zuqv zinh ndaangc, mv duqv zuqv lui-houx nzueih nzueic siang-siang daapc jienv heh ndo wuov zoux ziex nyungc nyei. Mbuo nyei maa mv duqv hnangv naaic. Naaiv mbuo nyei maa. Mbuo nyei maa diqc daanz nyiex jui, buoz nanv nzuqc ngau. Aeqv, zaux daapc heh mba'ndaetv, maaih deix liemh mv maaih heh mba'ndaetv daapc. Ni, maaih deix mbuo gorngv liemh zinh ndaangc zungv liemh heh mba'ndaetv zungv maaiz mv duqv daapc. Gengh hnangv nor, naaiv mbuo mienh nyei super maa. Meiv Guoqv nyei maa hnangv nor caux mbuo yiem ih ziex hnoi nor, ninh mbuo yiem mv duqv yietc dangh, maiv haih duqv yietc dangh. Naaiv mbuo mienh nyei maa maaih siev ganh, maiv douh ganh duqv longx, maiv dingh liouh nyei liuc leiz gong-bou. Mbuo gorngv taux Mothers of the Year, mbuo nyei maa naaic horpc zuqc benx, mbuo mienh nyei maa naaic horpc zuqc benx Mothers of the Year hnyangx-hnyangx duqv wuov nyungc, weic zuqc ninh mbuo gengh zic duqv. Hnangv naaic mbuo benx fu'jueiv nyei mienh, yiem maa nyei hnoi mbuo hnangv haaix nor jangx taux haaix nyungc? Yiem mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc zipv mbuo nyei maa. Accept your mom as who she is. Mv gunv ih jaax hnoi mbuo nyei maa maiv hnangv ganh dauh nyei maa maaih banh zeic haih zoux cuotv ziex nyungc, mv baac mbuo nyei maa bun longx jiex nyei domh banh zeic se dorh duqv mbuo hlo daaih. Naaic yaac benx maa nyei domh banh zeic. Mv gunv mbuo nyei maa mv haih mbenc ziex nyungc bun mbuo hnangv ganh dauh maa haih mbenc bun mbuo. Mv baac mbuo nyei maa bun mbuo jaaix jiex nyei zingh nyeic se hnamv mbuo, dorh ninh ganh nyei maengc siev mbuo, dorngx mbuo, dongh mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo maiv haih nyanc ga'naaiv nyei ziangh hoc, maa oix zuqc nziuc uix mbuo. Dongh mbuo ndorpc njiec kouv nyei ziangh hoc, maa gaanv jienv mingh ken mbuo. Maa bun mbuo se dongh longx jiex ninh haih bun wuov. Jangx jienv oc, yietc nyungc yie mbuox mbuo mienh, ih jaax hnoi mienh lunx mienh, meih nyei maa bun meih naaic dongh wuov ninh maaih mbuoqc naaic hnangv, ninh haih bun duqv mbuoqc naaic meih hnangv. Ninh bun mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei maa ninh maaih longx jiex nyei bun mbuo wuov, ninh bun liuz aqv. Ninh mv maaih haaix nyungc gauh camv naaic aengx haih bun mbuo, weic zuqc ninh mv maaih. Meih oix ninh bun ganh nyungc meih, ninh mv maaih liuz naaic ninh daaih mv haih bun. Aeqv, mbuo nyei maa bun mbuo naaic dongh wuov ninh maaih nyei caux longx jiex nyei ninh haih bun mbuo wuov, ninh bun liuz aqv. Ih jaax hnoi taux mbuo bun nzuonx. Mbuo nyei maa zinh ndaangc ninh maaih longx jiex jaaix jiex nyei, ninh bun mbuo nzengc mi'aqv. Aeqv, ih jaax hnoi mbuo fu'jueiv zornc duqv maaih nyei, taux ziangh hoc mbuo bun nzuonx aqv. Winh domh mienh nyei en-zingh aqv, winh nzuonx aqv. Hnangv naaic zipv maa jiex daaih taaih ginx mbuo nyei maa. Ih jaax hnoi nyei maa maaih camv haic mv duqv fu'jueiv taaih ginx. It's a very sad reality. So many mothers do not receive the respect and the honor from their children. It's a sad reality. Gengh nzauh haic, maaih camv haic nyei maa mv duqv ninh mbuo nyei fu'jueiv taaih ninh mbuo. Weic zuqc fu'jueiv dorh ninh mbuo daaih beiv mangc ziex nyungc ganh dauh. Liuz fu'jueiv camv nyei mborqv maa nyei jaax-zinh ndortv aiv haic. Taaih tongx nimc mbuo nyei maa. Mv gunv mbuo nyei maa, ninh nyei buonv-sin hnyangx-jeiv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh diex maac, div mbuo tongx nimc Ziouv Tin-Hungh. Benx Ging-Sou nyei waac, maaih laengz nyei waac zorpc jienv bun mbuo. Haaix dauh tongx nimc domh mienh diex maac, Tin-Hungh oix bun wuov dauh maaih siouc nyuonh ndaauv. Mbuo nyei maa qiemx zuqc mbuo orn hnyouv ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo gox daaih ninh mbuo maaih baengc aqv. Dauh dauh mbuo nyei maa dongh corc ziangh jienv deix, dauh dauh zungv maaih baengc. Mv maaih yietc dauh benx maa nyei mienh gorngv ninh nyei buonv-sin wangc siangx mv maaih baengc, yietc dauh maa yaac gorngv mv duqv, maiv maaih. Weic zuqc yietv maaih fu'jueiv nyei maa ndongc haaix gox daaih buonv-sin zungv maaih baengc. Hnangv naaic dauh dauh maa qiemx zuqc mbuo orn hnyouv ninh mbuo. Mv dungx kungx guaix kungx ngopv ninh mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mbuo orn hnyouv ninh mbuo. Dauh dauh maa qiemx zuqc mbuo fu'jueiv ceng deix ninh mbuo. Mbuo horpc zuqc ceng mbuo nyei maa nyei, ceng ninh mbuo jienh gong-bou, ceng ninh mbuo zoux ziex nyungc ziex nyungc. Mbuo mienh mv nangc guenx lorqc, domh mienh mv nangc guenx zipv fu'jueiv ceng ninh mbuo, mv baac gunv ceng deix ninh mbuo. Yietc joux waac-ceng benx ndo wuov nyei vitamin longx gau bun ninh mbuo haih duqv ziangh hnoi nyei fai ziangh norm leiz-baaix nyei. Gorngv deix waac-ceng maa, dongh maa zoux duqv longx nyei jauv wuov. Maaih ziex nyungc mbuo haih saauv duqv cuotv nyei lorqc. Setv mueiz nyei waac oix caux mbuo juangc taux, mbuo corng taux se maa nyei hnamv se weic yietc liuz, maiv maaih haaix dauh fai haaix nyungc haih div duqv. Maa nyei hnamv weic zuqc maa aengv Tin-Hungh nyei hnyouv. Maa aengv Tin-Hungh nyei hnyouv, maa nyei hnamv bun taux mbuo naaic, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc haih div duqv. Za'gengh maiv maaih. Mbuo haaix dorh ganh nyungc daaih div duqv nyei, mv baac benx maiv zien, benx maiv zien. Maa nyei hnamv bun mbuo naaic zien jiex. Hnangv naaic mbuo maiv maaih haaix nyungc fai maiv maaih haaix dauh mbuo haih dorh daaih div duqv mbuo nyei maa. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih maa. Tov bun zoux maa nyei mienh souv jiez sin liuz aeqv, bun jiu-baang mienh maaih buonc juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei maa. Ih hnoi yaac benx maa nyei hnoi, a'hneiv haic bun taux mbuo zoux maa nyei mienh. Benx maa nyei mienh, ndo wuov nyei, benx maa benx gux nyei mienh gunv souv jiez sin weic zuqc mbuo daaih benx jiex maa, benx jiex, ndo wuov, yietv benx gux mbuo daaih benx maa ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo jiu-baang mienh mangc taux mbuo nyei maa dongh Tin-Hungh duqv longc ninh mbuo nyei buoz, longc ninh mbuo nyei hnyouv liuc leiz ziex nyungc longx haic nyei bun taux ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh nyei hnyouv duqv aengv cuotv yiem maa nyei maengc nor, mbuo gapv hnyouv daux gaux weic maa.